an off full of cash that we just comes my honest the stocker and Ghaeilge I told us the Ghaeilge where or out to where school agus an Ghaeilge heart cúrsaí dochas Tugann mé sa Gaeltachta ní ó mar an Ghaeilge mar bhí mo bháthair tar go leor ach bhí Gaelscoil Éirne agus bhí antinam na gcónaí linn an na bháid agus Ghaeilge le go leor sin linn bhí scéalta coimhnam go mhíniú bhí mam bogad an na Thír a glún agus éigean sa scéalta na trí agus bhí trí scéalta sin so bhí Ghaeilge gabail ní coimhnam ré bhéáil an deachta se an agus ceantar go na gcónaí agus an raibh Ghaeilge sa scúil an sin Bhí ceantar an Carrig agus sin bhí Ghaeilge ar an Amhlaigh Bhaineann Scoil trína radegus nuair a bhí sé radegus agus Ghaeilge le go bhíonn sin so tháinig tú go bhreacht léad an mánscoil sin scéal tá chatta ach anyway bhí mé ar fan seoróm agus tháinig me sin agus an sin well bhí fan sin college te olbh an bhí Ghaeilge an múinteoireacht agus an sin liation well caiim trí bliain na deag a mhúinteoir a náte chun seo san siúd agus an sin chuir mar ráisií an Gaelscoil agus when me came a más a Ghaeilge agus béal agus bhfealsúnacht agus bhí dúil go sa bhfealsúnacht agus ní bunte bí seo beidir leis a chanig sé steam me cheann sin an dóid a bhíon smú cheann bhí andúil go sa bhfealsúnacht agus bhí sort of Rím amháin agus sin a bhí an na philosophy of language chus méla go sin agus coimhnam ceiste chuir an léachú láháin bhí sé có deluús atá an insin agus an focail ráitegus dús me se go dtí Harlíonn má aithríonn daoine ó hamháin teanga eile a níiad sin na daoine céanna nó an déan siad a raibh go dtí Harlíonn stonín cin má aithríonn bhí mis mhíniú ar an héana seo an náisiúns híl me héan before gur Ghaeilge bheith agus an náisiún difriúil a bheith tá mar go bheith ach ní thug sé freagar clár orm ach chu mé ansamán a gnáam sa cheisisin na ní bhfuil me mar an freagaí ó hain ach sin go sé ansamú Jane so náisiú bheith an inis agus teigim agus measa go man an bhéarla min bhí an fracas an stuidir a méla cumáid ach sin go sort of náisiún muid gan teanga lei sin éarna ra bhfuil níos mó Sráte sin ná mar a héann tú dír caiid siad ó bhfuil i dó bheith cad a dúirt cé dúirt tíogan teanga tíogan an me sin go daine sort stocha gur sort náime a gine ní bhí me gáil háart is spart an seán tamar fada réidir me sin go blú nach bhfuil leathan potential buinte maithagain sa deachtain le me an teanga againn. Ná fiú an meas ar an teanga go fór leathan. Agus móta an náisiú sílan meas ar an teanga. Ní an meas ar an teanga ach bháinnig leis agus ach sílan go gaithim is teachta ní bhaintú seo go sin scéal. Ná tá go dtír meis is sin an clúdá rud beidh a spráig fiú bheith bhaintú beidh. Gcónaí amar bí rin mé iirecht Gaeltachta táir bí nuair anig me ráid ná bhí me mhúinú nach áit agus muid go dtí Afric nuair a páisiid agus páisiid tíire go Ghaeilge lei sin chéad páisiid dúirt me bhfuil na me bhla bí béla bí go leir béla se thógamid na páisiid le do Ghaeilge agus fu nach nó bhí cádeagainn ó chuile hir agus ní hocht de héag bheith céad fáil nach leir na Ghaeilge gcónaí mar gur bhéh sin agus tá gur gur bhínig ní hiigim sá chairid ní hiigim ná chairid. Seanaidh sin a bhíine do bhíine tá Chonaill Seanaidh is ásta Seanaidh litríú So do bhíine tíir heile a bhíine hí ní hiigim sin. Tánig mar bhean ó leachfiad agus
It's well hard to go over some tea here, get a couple of things in I know who they is. So we should plan a while ago, Latvia, so do not Gaelge and Chonaill. Agus sin gan agus, gan bocht, tigin session. Agus initius rís tarlí an rudí mar sin agus tin siú bhaim mar a rís agus a rís eile ní hiigim héin an scéal an seo. Tá mis cracealtas a títe. Symptom é Caolín of Gaeltachta ach so vi tú bento le skunni eile sulle voni tú Gaelscoil Éirne. Bhí. Féin le skunni. Well, hosí mé sráid Rutland, Tá McDermott Street and Seáise me Gaelscoil, mar bonscoil. Sin chuim me bhile go scoil fintra ó scoil álan túise agus sin chuim mar ascabáil clíirís agus rascalín ó scoil agus ascabáil agus bhuain mé sa dara level chun tamil sa dara scoil an bhaig. Agus bhí buinte go man sin le Well, he was moving Ghaeilge agus rudí agus bhí sé an táhachtach go mé Ghaeilge an cin mar gur scoil Gaeltachta agus ní raibh mar an Ghaeilge an. So ag an ná bhí buinte go le foróige gcónaí a bhí me hí buinte go leis an óige agus rinne méid drama rinne leis drama Ghaeilge leo agus mar bhí mar seans go rinne rudí mar sin. Agus stoch cá raibh tú le fáinniú cearthóg go féile an Seanaidh deire le go agus chunas mar tháinig bheits go sin ar an bhó Se well tháinig muid go béile ar Seanaidh bliana hain ní roiid ar an carigach deimlíon na éis an bhhaú Africa agus chuí hanig go béile Seanaidh agus bhí mar céile bhí se gobar leis an bhórslán an tam ach múinteoir scoil leis an fásta agus réir chéile chuim athart bhí me a gan na díobh tart an na scoil go lé an scoil agus man scoil agus Fumar rodan semúla amach go mín daoine a Ghaeilge bhúinú gan Ghaeilge bhé mar siomra teanga siomra. Sin crackdown she dacht fell last New York. So lean me se den sin sort of the rin me gra hangi dinne vi lo me do an sin vi bunch of vi ramini up an do really fast ramini Ghaeilge agus fóra half an wall agus an sin chola mé go ró ná ní mis smuoinú an Gaelscoil ar dús bhí san grúpa bag agus rachtan si criniú agus chuin bhí me sin criniú hí go fáda so sin lean mé ra agus ná níor lách mar riomh na bhí mar chahirir lach ní san mé an costa agus rinneid choilerad ó bhil háart ar na títhe ar na léomhíon na buntáistí bhí ar an nearige dúáilú an sin chun de feimhnas móna áit don scoil ní roiáití so chuimiid háart chuile forinne de chuile háart ach Stinnig tóga go mór sláinte agus tinine bhí antú agus arógla stinnig tóga. So ní ro áitir bhí fáca a teach tóra ag bar an bhile. Teach tóra? Agus ó teach galanta le áit galanta agus bhí clós álainn háart agus tíocha geart ach gur teach tóra bhíon a bhí timpis bí bagad go fear tóra arach agus ní fáir seochar síos a bhí timpis begur anmid agus ní mar an muinneoin ag na daoine go méhain corp ceart sa fótú ceart ní roin glógáil ráhhaid agus nuair is bhíní muid réan áte agus ní ro mar an glógáil siú so bhí criniú dearna bhí agus seán téana áiteána bhí fá agus hanig colm dúlachain agus bhí colm a bhí sin tapú bhí sé go mórlinn
a híl sé sin nó híl chuile gine rú seo seafateach na féidir. Sin go fís agus a dó sílim nád a dó agus bhuaid me seohhain tróin sin agus bhí ábhí an Gaeltachta agus mar céile brein. Now ní ró sé sin sort of ní bhar buinte ag an nám ach tá bhfuil go dífa ach dúirt sé tan mis dúirt má caiime táglaarm nach darlú sé agus bhí an nachlas mó bhí arm tamar ag go ligmuid bhí spirit ítach na bhaineoir bhí ítach na bhrága bhí spirit ítach agus rud a bhína na féidir le dhéanam rud a bé chuiriste aú a chuháin seo. Agus as rud é go Gaeltachta gur chalam dúirt chalam náir sílam sin deú. Anig mis áir lisin me beidir léidir bliad se haganneach an mis bhálaach sé me ná ní háú an rud céanna seántá ach so dúirt brein nig dó an am seo tan méid sin deanta agus bhfuil me ar beidir so chuirme se scart ar an chégur is scála a bhí siga. Nís an cabhfuil me anam agus scála agus bhí sé éintach láthar fád agus bhíní menscéal agus sochagurú sis na trí a gáirí is mhíniú ar náid tháinig sé agus rinne sé scrúdaí náid. Agus bhí me héad agus an únéir ná bheith clú ar an únéir seo ar farmór gró é agus nach mé mar an anam aige. Ach sé céadú a bhí me se cantais agus bhí má aigen is se Ghaeilge agus bhfuil se Ghaeilge chu an cin. Agus bhí me sé stealú bhas an lá sin. Agus me héad agus é héin ag an doras cúla gar cumá agus figure agus féidir con agus go dénig gáil háart féfar drón áitir agus bhí na pónrach a fallú bhí ag háartar an gar cumá. Ní sé costar a déag na spáir. Agus tuine sé ó scéal na bheitha agus bhí amach trú ag ar scoil mar sin dé. Agus sa jeú an bheith hir hall hanig me gunne má agus dúirt goráin áit go bre. Agus bhí éman bhí sé tailt nach éhóitar cíos agus bhí sé sin lámsáasta mar ní roin go nó ráhhail na sindírin sin is na cónrach. Ba sé maiad. So hasí mu an sin chun leir agus le chéile bhí ar an cíos a dhéal bidí go me na figurí dainethe. Rudégan. Bhí áring go hart na chéile áhain siad anobar agus agad an sin sin céas ach bhí ancraach gon mar bhí na crunnethe lig sa bhaidtáist sin trathasta ar bhar go mar bhandóin agus bailile chlán sibne é. Ná Colleen a bhí fásaí daine acu sin. Really a hosí agus é sin an cairlagus mar sin é banó agus bhí na mrá over seo agus bhí cúpla fearr agus bhí mis éirithe as múinteoireacht ag an am agus seo daoine agus na hangraní leo agus bhí bhí sé cúrceáilgarach agus an dóchas a bhí acu agus an seans a bhí sé de ghlacha go de báistí ní hála seo meile seanna riomh. So de réile chéile cuamuid príomhéide Har bhí mai. Is daoine bhí iontu le daoine sin a bhí ann ag an túsan ar Ghaeilge acu ar bhá bhí bá acu ach ní Ghaeilge an chuid smó acu agus tí mar sin nar álam na go mar an Gaeltachta cin ag Ghaeilge na dúismóirí. Hána sin agus spotú nééis sílam nach darne dí rangan agus bhí méon buint ranganí doghíní fásta sa Gaelscoil Éirne ach bhí spirit céir fis de géirí go dócht gur me Ghaeilge na páistí agus seoradúr agus bhí si de géirí iad san na tuismarí ábhí téin thochraí na go mé uniform acu ná ní mar an bágad sa uniform á nó bhí sé seo dhéharú rinn siad amach súhantas
Bhí me dear an Éirne agus bhí clúdas cáil ar Éirne leis an bradan, nó na bradan, ó Donal agus na bradan, bhí bradan agus bhí bradan fasa, agus sin go jazz, agus bhí féin a chofris agus bhí me se rá se well, agus bhí se mata, agus bhí me se fodja. Sí, ba Canada le fforóige me se, agus sin an dói bhuain mé, agus sin an dói bhí me leor. Bhí tú plé le Éirne na Ghaeilge seachas an múinteoireacht an trá sin an uirléire? No, fforóige sin is club agus Gníomhaire ach bheith le Gaelge a bhí me antócra nó bhí me antócha do bhídío, but bhí ceatar a go héin. No, you know, so ní bhfuil me riomh an bhúinteoir gur múinteoir mé a gur facilitator do thart mé agus bhí antracha go gcónaí sa rang agus bhí siad san mar sin agus na smuointe agus anyway too much príomhéide den Scott trína agus bhí chulrad a gáil agus stadíine den gáin ar is smuoine siad go raibh siad a gáil go tíon teann tóra chun sin dearm tar sin do bhéir a chéile bhí seomra bre agus seomraí bagad agus an sin rud ad sin an rud tátaíonn sin nar hiic siad thosaí mé dír chun sin agus chu me níon arbon mar hí me taú leis an scóil. Agus bhí taithí go mar sin mar solidag mé charig bhí me bhacha sóide éidir patas dócha bhí sin anglar scoil ní ró me dhéráte scoil hin duine dearna chu me níon arbon sa dó nach mé sin ná mé go gár dullar scoil me níon arbon ar an charig agus tá sé gáil go fáil a tá sé dúlan. So bhí taithí leis sin agam agus bhí me se go sin tátaí. Fiúháin raibh Gaelscoil? No. Díreach le Gaelscoil go mbeadh níonra ar arbon. Agus hála sé sa cáisiú go raibh an Gaelscoil búnaí sin búnaí tú san níon. Sílam go se an. Bhfuil na héana agus chuidú leoga chuidú. Ach níor héic don na Gaelscoile. Bhí me go héan na rilí bhí sean fan sean forig na sean príomhfealsúnacht an Gaelscoil agus thosaí me héana agus bána an deasal agus bhí general ná rá léibh agan an sin thug an Gaelscoil seomra dúil go ceann tamil ach dámh me sé an sin an inúir a chunnta rab a thoisi leannig í réigeis ní sé go bhí príomh deanhaid go mar an líonra ach hála rud éign sin bhí ní ró leor spás a Gaelscoil le go cleachtar seomra spáran so ar chuig an hála gúir bronnú seachtaí le euro arm chuntúirtá rodéigans ar an bhile mar bhí buinte go óratéigen a hála agus bhí mar costéid agus bhí taigid seo sa bhan agus go dé agus go tí taigid seo thug siad dá bail an coste chun rodéigen a dhéanamh seo me se dá níra so thosaí siad miniú san taigid tír a hanig sin cheanna siad príomhfeab ní ró me se sin bhí buinte go lei sin a charbé agus bhí cetí mar níor tu go chuir riomh do an íbhar féhaide ach hiic se gcónaí go raibh an príomhfeabs lonathe ag glós na scoile ach ní ró ní go sin bhí sé tíh mé agus hálaí racin sin idir céhine gur leis an písa sin agus bhí an príomhaide géirías agus hitchin tóneas agus híl me héin gur lig a Gaelscoil mar hiic siad an táilta bhí le rud a chuine se gáil fiúáil a bh áthúiad a chuirteas Gaelscoil arís ach éifin arás nó réigen a hitse a chéile ní héana a bhíonis agus táisc go bhfuil deach a bhíonis le fiigi le éirecha nachtaigin siad Táimid sé bhí á bhéin Tá sé éidir níor bhí agus olané a drochscéil a né fiúáin duine déna tuismóirí casúarm a gin scanan an chalín ciún a réir agus duine dé hanig sé dúgóil grúpa córa tá sin dúirte an príomhaide a bhí
Go bhfuil sé éirithe as. Seo Dr. Karen O'Lan. Agus seo Which is éirithe. green. He is, I made that lahore league. Oh, really? I sure. Go dtí go bhfuil le dhéanú. Cabrúna. Magda. Well, nach a cinúirte tá sa gáil. Political characteristic journey. Characteristic. Okay, Magda, I've got down a mission. The mission spot we love each other. So, I'm mission of Parliament, Gwyl and Privage. Crwhwr, éirithe as an leis agus léal príomhaide bheadh so sin an Gaelscoil so níl saim sin éirithe mar an cumstaí bhí an fericum fi sé dacar sin ré agus tá sé sin go bre agus tá sé bhí siad chun orlarúra chu réir agus bhí chun rud a gáil go maiid so níl saim go dé tá gáil siú Beidir sí níl mar an bun teag man leis bhhailm go méh ach nuair a bhí tú de has féin bhí caiú ligin ar a bhí agus an bhí mór an faoin gadú leis an roiin agus bhí mai an well ní ó mar an caiidegram sa pasan de mar bhí cáda sí chuir me siúide sin líon ran sin nuair a bhí rudaí gáil go maiid agus si colin na smó a colin san smó a bhí Robert Checky leis an roiin agus rudaí mar sin a bhí si de gcónaí a géirí sa mar sin dé ach lo si clark si bagan níon líhhéadú in Beidir í seo san siúd agus an cigir sin bhí sé lá agus anig sé de bhain sé sin agus Stoke around forest butchering with down and agus bhí daine ag go bhí sin ag so treis ná go sé bhuiine bhéh sin agus ar bhratú raibh sé níos éis go bhéir leis an takeíochtte ar ní raibh sin ann ábhar san hótáí istócha dean gúir sin antáta mar caiid tú rud éana bhéidir tú agus na móra sin go sé antáta agus bhí colm éonúir bhí chuidir dhé sé agus bheith mé sin ró buint pásanta ní mailam sa bhí cáte as bhile bé an dí go mí deanúí agus ní go dá na daoine dé le lei sin runnéidir bus sin íon tuigi Igurí agus mar sin agus an níon an sin an le mar an daoine seachú hain buinte leis héin agus cúpla duine déna tuismóí ar ó páistí ácú le chuir siad san páistí níra ach bhí bhairt trúr riomhscoile anhaithar a bheile seanaí so bhí níró se écaí ach mar sin héin tumas genú nó dáir go agus bhí scoil maiid agus ach tíireach nes hem bhí an banna hí na bonna sin nó dá bhí sé gur duine an fiúnta bhíon sé agus lean siú raig ach tí réidir sí beidir tá sé fégus fu sin gur ag duine gan le chaid si job eile tí agus go réidir sé as agus an sin hálan an trisna faoin prífad ar an prísa nachró sé ar chalach an Gaelscoil agus ní antí mar faoi sin mar hí me se gcónaí go ró Níl saim chudé bhfuil si go smaoinú a Gaelscoil ná chudé ná bhí me chéile ní brúíon sa chuir sé ar na coiste na Gaelscoil nó na tulam bhéal na héin bhí sé sin príomhéide ar chunar bhilistí smó húsa strathmór agus bhí Ghaeilge go bhí an heile aige ach ní bhfuil se riomh gur bud si dúsáid ceart as amám bhí idir gúnaí bí duine na dá agus tugann siad an le agus gas sin a chu sé chuú hí me se gur chód mar siad níos mór sa de as mar bí agam sa bú se an échota gáid gin ní bhfuil sé féin go leir so déir sé as
pobl an sin bhéad tá le náchadí bhfuil cintas na hochtáí bhí freasúir an na scunaí eile agus pobl I roiint fáiltí na cóbhéid le Baile Seanaidh mar bhí sé bóga faoi líon an altaí agus bhí an róteo faoi sciobbe was that an raibh sin ann an trá sin raibh na scunaí eile sois a rá bhfuil tá scoil seo ónú agus seo well hála chuid me tíine hart an chéab nuair a smúine mar agus bhí banítá mar trénar agus bhí bucha le rún an Down syndrome bhí sé leis go bhí sé mai agus muid mar an bócha nóir a daine is chuidir sin le chuile háir agus Seputí dóigh chuimid a bhé marú ach tá an goró míúna ag na scoil agus. Hannig daine défa chugam láháin a dú sin níú seochar tá sé bh seo ar an bhile agus ba chalam mí seo chuir hanig siú bheith feiste mí sé géirí bhí ar caiidir ag Ghaeilge agus mí seo chuir ar bhhealach a leasa ní mé héanú ring le chuir mé a deagbalí daine agus mí sé teá le grúpa go le Ghaeilge so dúirs mé sé dúirs mé sé go chónaí chu me Junior bhí me leabhalaí idir a bhile agus chríbhí scáil chríbhí bhí scáil bag túide chríbhí ar tháinig Virginia bhí an buchla sinne ran sé go beidir ní an róra so chu me díad go chríbhí mar bhí sort réháil sa an faoi agus hid me an chaid níos fearr túide so dúirs me sin leis tá mise mar hasa neamhhailí idir an bhile agus chríbhí tá leong sa láirbí ar Amhlaigh agus rachaí thar me Gaeltachta bos ón bhile lán de fáistí ó bhile gona bach go chríbhí agus dúirs me se ná tugann me dinne cúpla líon fáiste as an scoil seo beidir cúplas fáiste agus ní dhéanam idir méid sin dochar agus fef mas míneachas fef agus ní ró focaid a ráidan sin agus chuir sin jeir sin gur sort náda ach bhí gur ach is go hallah a bhí an níarú daoine leaté ach tá san gurú daoine rá faoi halú agus ná sáiste an bhile é Baile Seanaidh ní bhfuil sí ba mar a ddeartha garrison town a bhí an agus is outsiders Virginia fiú agus tá John Troscrew ar bhealach blóin sinne agus Mui me gcónaí nach rúm mar an bá leis an Ghaeilge generálta ach ní rú siad na cuine a chairid is tóchar ach bhí me sin is tá Gaelscoil buntha méid sin bríon na hí me sin fís bheith agus an aga meilte mar fáirt lána feáil go dógam is daoine isteach agus go bheitla daoine an tínta seo pasí go Ghaeilge sí Ghaeilge ar báráchu agus nuair a chas mar an háart an bhile lórim leaf an Ghaeilge agus tíúiad an solas duine fásta lúr leotaí míid an scoil agus ach ar bhana fégan daoine bhile seannig siúil nach bhfuil sacú bú Gaelscoil an agus sin go na daoine cíanna tá chur a báistí an a daoine bhfuil sim réamh na mácús a Ghaeilge na tása go bhfuil deachreacht le ifrechanis agus ní bóhim sa mar an tacha ón áit a gotúna sílann siad más an héin agus buin deir a seachtaine Allingham acu William Allingham rugú é Baile Seanaidh agus fearr file scoil rugú ach más go sílann lán daoine gur thosaí an stair nuair a hanig le William Allingham agus seo an bhile tá Baile canná tír na sála no ach Baile William Allingham is file é
you know, due to Baile Seanaidh, it was push, which go to Bank Shaw, and you, Irish. Ach, we buy again, listen to the Radini, Tasman Seanaidh, Seanaidh, Ghaeilge, which go London, it was fish and fish more the tennis, it was the leg, it was the mass up the Airy Mountain down the rush again, once again down the lake. And ik sé bhil agus chuir away seo ach tá deireadh seo in the now agus déanann siad an 4 day agus go hinnta bhí hí a scríban Colleen Tune and scéal Barrett, no, it's in a store. Yeah, and fun scéal bhí sé again an agus can't hear. Níl mar bí agus sa Scan an dúirs me le ag deireadh bhí sé cante agus dúirs me se bhí masúla rodígan fuinsca rosa me go dé mar a bheasí go dé jobbar dúir sin na bhacha sé níl sa me an álan seo agus scríb an bon scéal agus na Taréis méid sin bliad gur chóir go mewn ní smó Chonaill. Níor As leis an bóbal sús. Ní há sé glóráta í dá ó bheith bratna bhir. Bhí sé an dachar é a thóir lasmuid a gataí na scoile. Well, tá sé dá ná bhí sé dá mai chuile lána pádraigh bhí sé lárnach sa mórthúil agus teispántas iontaach na bhí alúin drámaí tro an tharbár. Agus na drámaí bag a chuirme chusa na drámaí agus an tíma bhí an sa nach an bhla a léig ach níró ach na tuismothirí agus daoine ar sa marcú an hena féin. Ach me go fór don bhla omlan is seo écan na bhasta seo agus an chuige bhí áta agus ar roiígan níl an teachtar sin go bhla. Níl san cin fágus tá sé de gobla go dtíon, you know. An dábhar leat bhfuil cinál go éag na bhéit ís dhéana bhéir a struchtú múinteoir chun é thuirtamach lasmuid an scóil. Tá sé ar Facebook sigus rud deáchar agus tiispann siad na rudaí tarsúil tá sé dáin dathú agus tarnú scoil ruda. Ní cin bhfuil an teachtarach de cholamach a gceart ná go bhecin daoine tíomh muo den cúrsaí go Ghaeilge go bhecin a daoine tíomh muo híbe si bhecin si go seanna siad si go seo híbe páisteo gan éon strás gan éon brú massas in the sin agus níor micid chéan fá tá si de gobar cócrúí agus tá santaréis lá gobar ní bhíon mar an foiine bhagad ach tá rud éigin ceart idir an mórthain gláiteanna agus an scáil níl an scéal bhil mar. sé suasnap an áth mar bháile goil go dúirtu go bháile bhéir a garasún na háréir tá bhfuil cúrsaí an freisle an freistlíonn páistí acu ar an scóil. Scóil idir greidir go bhé agus níor sinú tús agus níor éon chuir na chuine go chunabí sin túis chuidir sin sa scáil tám agus níor rud a bhí mar sin riomh bhí fáilte bhí chuir bhéon páisteach so creative nó rud a bhí mar sin agus is é líon go maiile lefa ní mé héana agus an stagad páiste na farínta agus gidóir Ghaeilge ar bhar agus ní sin Ghaeilge bhí bhí stadme ní mar gáil níos mó ach ní sin an bhar anyway tá sé de tiite má maiile se léir go minic ach sá Ghaeilge sé céad go míle leogs mar sin dé ach sílam nach bhfuil sé sin ar a chumbór beidir Gaelscoil Éirne níl saim sin má bhfuil agus níl saim a chuir céan bhaint teag na creidimh eile is an scáil agus céir an dáil leat go chóir dhéanamh an teochaí mar se chun an cinál taú sin a chomach Ceir é teochaí na scoile tá sé buúnathe inis agus ní maith daltaíocht mar sin tá sé
Am seo mewn wadis mewn einstol sort tíman is beidir. Ie, cymén corlish na hefricha, you know, she's the goni. She's going with the small knock. Will you need Raku? Massive. Go on to it, not digging Gaelscoil Éirne. And half the time you leave me. I guess you have in the party where you want you slow and you see it. She the shy way, you're going to rag. But Baile, I'm so not scarf for you, the party. Go about come on, Jesus. All right, good evening. Shimmer. Well, these tourist gown will be Gaeltachta coin there, Gaeltachta, no, Gaeltachta show, or but can I get came out in Seanaidh, Seanaidh, and the mhíniú Around Cointry where can a man school aimed oh three Átha goni Átha she lived near that one job in Seanaidh the country oh shut up hamaja or vime agus beam ministry John more leis Manor Hamilton he's oh yeah slotty Rosa anyway Rosa agus Gaelscoil Éirne well the agus hapachi hench go córa is agus vice versa agus higlim that amateur thing the hele na shigri ach the shit in go for the come from the sliga agus ber ni kinche and naturai ach ta past ovela shani go ball in the finger. School beter Níl sain an Jane den éigen sús fan a láin igen so níl you see níl de lú hangin le leis le támal agus tá mé géidir ráhan seo ná Hey, what do we name? Was Baile go well at the Rulegan nach home cashload for you. Well, we stay man war agus those COVID we fish agam go mel Rulegan ni hin and she show that. Fish again we need so well in the bar street. Mel sort of Rulegan ganash garage Ghaeilge Ken agus kind of one sort of grass board but you have pop-up bed but you pop-up bed or something but you got child of a sort of pop-up bed agus na pasture moon in the Trishmahorig's Marshall was vice versa agus go mel play agus go mel telefish go mel na radio go mel the dig agus go joku leofa and crack show on the rag agus general COVID there was more radio for her her scream back in Irish country screaming for guardians fine panic ship come in the path and they do it vision for COVID there to speak Irish I can Mhic should nobody get her you see come a fish machine come a road in the general COVID hopping around will be mass Vini smalls hog my list the co-fathersh they Vini a dúil go in no pull my round grown or na lanchi Irish Ghaeilge Dini mar van should ceantar on Chonaill Can't jazz explore or can't she Ghaeilge a chance haven't she on the liberties She's something the Clark television aber or and nothing she's the young in the scholar could you know radio long dini agus screen nori agus what the currents go more harm they're Irish writers really Irish writers writers in Irish agus is spread of the dini and they live along in the Joseph O'Connor Gabriel Rosenstock agus Amhlaigh Lynn agus into the show screaming agus the crowd be hard come again when you egg so but so on road there I'd say more full stuff than I or you know don't ban Baile
ní bandal. Tá bandal, Yeah, counts na daoine sin ag an féile le a dágaí, you know. Ónúsach tá daoine scríb a mér leis tá sin teach agus ní lein literally teann í Ghaeilge. Well, Seanaidh, ní ag go raibh. agus chuile inúm na scóstal móra ar dé féile. An Amhlaigh an seo bhí féile mór ní tíochar. Ní ro Ghaeilge ná cosí me siúr. San Amhlaigh nuair a hanig min seo bhí chuir mé upon comórtas bhéileach an méile agus áfuil pití ach níor lean sin ar seaché agus sin dearú mar a rótáin sin mar is más I fuair me sin má gcónaí go ró mé leom héin war se andalí go coiste bag ná grúpa bag a leanú a raig na hiige duine bháin agus bríd a bráthart an tamata agus duine bháin ábhar sin ach ní ró duine bí réile freagracht a bhacu, you know. So, Cain is doing an dáileacht cúrsaí amhanús, cúrsaí misneach nó orta ní bhíon an cinál cumas ag daoine beir a foiimú mar ceantar agus mar sin de. Sáim, ach fiúháin ná grúpa córán deas agan sa leabharlán agus bhí siúmar bre agan agus bhí an leabharlaní college a rinn se téún agus bhí se anarad agus bhí túrasúran a bheith genú ná ní smó. Ach bhí rohí me se go gahinna bhí an pulle hafin ná ní hiidir bhínar bhí sinna dheanú go deá. Agus bhí me géirí chum a scarthart ar fúpla múisiúr Ghaeilge agus dúirs me níl me géirí ára freagracht domna ach go mér duine ag an am a mé túramá go go dé an dóid ceart le rud a ráb dá mar rud go gur ceiste ach ní ró agus múinteoirí is más a chuir rá. Fuig sa teachtain just sí agus líginn do bhaoine lower chartard ach a bheith an ní réirí lom sin mé anna. Well, hála cóbad in sin. So tá Chonaill grúpa córa tá se tar ríis ná ní me se. Bhí me mhíniú ar tá leol an dríte nuair osú an leor. Ach tá duine éigean le leis agus ní ró túram agus sa grúsa agus a Ghaeilge fárbí. Múinteoir caiinne so tá sin tá seocht an an bhar seo hagad. Ag an den na pobaní dóchas a gcónaí as fix an star.